ตามเปรย์นะทะเลโจลเตยนองสตึงตะเลให้โจลตะกันมหาสมุทรก็นะนองดำนาในบอนบอนที่เจตสักกะทัวตะรวมที่มวยจัดก็นะให้เกิดอดมีอัตตาตูครูนไอ้ยังเซงดัตเตยปีกายหนึ่งจัดเตยให้เรื่องกายนี่ปีมาเจียดเตยมาเจียดคืออัตมีนการสันสัมไอ้โดยเจี๋ยภายในจัดปีเงียบนั่งเตยรูปกายนั่งเตยระลวดเวรระลวดให้เกิดอัตมีนอนันตรปัจจัยไอ้เอารูปกายต่อต่อมาเตยเวียนสมุทฐานกรรมจัดต่ออาหารนั่งเอากาดล่างก็น่ะปัญท้ายเรียนตำแหน่งตำนองตื่นนั่งกรรมเชี่ยวใจตำแหน่งตำนองชัดสุดดานได้สันสอมมาไปโดยเชี่ยโคสิกะเทวบทไอ้จังได้ปีเจ็ดมนนั่งเชี่ยเพื่อเยสวาไม่นั่งคะแนนนั่งจังบันปปุตเถริกาบองสันแดงตบไปเวสันเวสเซนเนี่ยนั่งไงปัจจบปัญหาเหตุเนวีนั่งโดยเชี่ยเปรียมในไอซาเกตไอจังไอทลับจีเมียดาไปดาปะอองให้ในปาชนวังสะเนี่ยคือเละเมียดาเนี่ยคือเละไปดาไอจังทลับจีเมียดาไปดาบอปะอองมานั่งเลยไปตบไปเวสันเวสเซนเนี่ยปัจจบปัญหาเหตุเนวีเอวันตังเชี่ยเตทะลังเอวันตังเชียเตเปมังอุปลังเวยะทาวเตเกก็นะเอวันตังเชียเตเปมังสิกะไดสลายนั้นเอวันตังเชียเตเชียเตกาดเปมังสิกะไดสลายนั้นเวกาดล้างโดยชนาวไอ้เนี่ยโดยชนาวนั้นคือทาเวียสไรนังปกเปเวสันเวียเซนเนี่ยมุ้ยให้นางปัจจบปัญหาเหตุเนวีคือถ้าปีติตะม้าปปเวะสันนิเวศเนี่ยนั่นคือสันนิเวศทลับรวมรวมในจมุ้ยขณีม้าปัจจบปัญหาเหตุเนวีปัจจบันนังบานเฟอร์ไปย้ายไอ้ดอลขณีนังบานอุปลังเวะเยะเท่าตะเกนั้นโดยเจี๊ยบเก่าบอลได้ละสไลหายปีอย่างได้คือพวกให้นางตึกนั่งได้ดอกชมราดูดหล่อหลางนั่งนู่ยังมีเมียนดำเนตจำนวนทรัพย์เธอบ่นจะมุ่ยขณีมาจังจังบานยังอับรมบ่นกับซาจะมุ่ยขณีจังเธอก็มาเมียนปีเวรีไอ้หนึ่งขณีให้ก็ไปหยาบรูดเรียตการประเดี๋ยวเปลี่ยนจังพร้อมยังมันอาเจตีปังไอ้ไอ้ดอกขณีหนึ่งขณีบานเตเวทไรปุปรตตามกรรมเชี่ยปัจจัยนั่งโดยเชี่ยโคจกะเสถียรจังเป็นเมนแต่ไตรบาลขณีเจเพียสฟาไม่มาเทียแต่โคจกะเสถียรนั่งทำรำแต่บาลมาจูบนั่งตีตะเพริเยนั่งคือตรบีบีบีแต่นั่งสลับนั่งอ๋อผมมุยเลิกรุ่ยมาหายเลิกทีผมปีนั่งบาลเพริเยนั่งช่วยนั่งเองจังนั่งไงเมื่อเลิกตีมวยก็เจ้านั่งกำโนสัมรามนั่งไงเลิกตีปีโยตัดดานั่งคราวโกนะเลิกตีใบโยตัดดานั่งพลายรถเตะเลิกตีบุญโยดาปรีขมาวเมียนเมย์ปะเป้ดาดอไอ้บ้าเลยเดี๋ยวนั่งไงนั่งอ่านอีสังได้ทรมาร์เปรียบเจกปุตมาเดี๋ยวไอ้ทรมาร์เปรียบเจกปุตนั่งในขนมเพียบในครูนไอ้กาจิสกายจะให้ก็น่ะมันโดยเพียเยเดเพียเยในรัวในรัวจะมวยนังเกนังดำใบน่ะทวายเปรียบเจกับปวดรอไงแต่ไอ้เจ็บได้หอบใบสลับแต่กาจิสกายในหนึ่งเตียหนึ่งปัญญาโดยกาแสบกบจะมวยมิจฉาบานละอ้อนังบานเชยบมราเปรียบเจกับปวดนังบนปนนังเตียนช่วยอดเอาสลับไปปัญญาบาไปเอาพอลนะกรรมขมายเอาวิบากขมายกรรมซ้อเอาวิบากซ้อนั่งไงตกโกนเจ้าเอาสลับนั่งไงตามมาเอาพอลบกรรมแต่เมียนบนช่วยคือสลับอ่ะก็น่ะตัวตกโกนดาวพลอยไงพลอยกันตาระนั่งมาพลา
đầy khi chẳng tới mai bố ấy đầy nó cực thà ọt bài một cái sạp từng ọt khi chẳng tới đó là sri khuyên hót nươi mên tên thơ cát thì nâng anh tục cồn chào tới rằm này mà đại nghĩa mà mới bật cồn nâng ruột mà đó cồn sạp bà đấy nâng anh chẳng cứ bên này là bục nâng miền cầm pi về rìa nâng che một bàn thơ bọn chỉ mùi bệnh phải chơi cực bột nên ta mà cha tư nì muôn bệnh phải chơi cực bột chế bầm ra bệnh phải chơi cực bột chế nằm phơi bệnh phải chơi cực bột chẳng tới ban chui chui mình ai bạch bằng chỉ vật tê nâng ảnh dù tự đạ nâng nâng khao cố cô phông nâng chô bèng phì lỡ ở ai miên cầu nà tròn nè dù tự đạng phơi ở tế tế nằm mục nâng ọt tư mòn chèn cho nà đạ nâng pri khám áo ích mê và phê đạ đòi bài ưu tiệt dù mà tầm lẹ nâng nâng chrua ở tư lơ à chrua kì chạ bò chiêng tầm bàn rọp cho nằm ở hơi nâng đạ tới tuần sơ chăng tới nâng này ạc miên ấy thì hơi miên nẹ rơ vô màu anh chăm râu thì thấy nâng tầm luộc vô màu tầm rươi rươi hột đà lơ tì bà mùi nâng slap côn khuôn anh tầm tiệt lục thì thấy nâng côn bà ca ớt á khô sẽ cả nó cứ từ rơ vô mà chậm thì đào tầm miền côn luôn anh tới chọn sầm lạp khô sẽ cả nó đời xa cứ buồn hào nó tê thả bàn chia sẻ thầy thông nơi nó cao sầm pi nâng hào nó tê gõ từ tam hào nó cho tiết á nơi ngày anh chẳng cứ chọn ơi côn nhìn chậm nó sầm tới rồi đào pê bàn côn chỉ chém nâng máu luôn cọt cơ miền côn đài trong ở côn cọt nâng về bàn chỉ sự thầy thầm thầy riêng vì vợ nông lộc nâng viền chân mà đong chong che mà đong chong chó về cá tới chía trật tự cầm miền cà biệt biên miền tây như về riệp xen xen chẳng thầy nâng nâng ai nâng còn đây rầm lấp bột bò sạt dương thập sạt đạp thập triệt máu có chỉ cả sầm tai nhà khơi thằng chỉ vật nâng về phục vật tự tam cam nâng chân dần tộc về vẽ sanh về xe nè nâng bàn tự cam tê về lô ruột pi sơn nọ nâng tới đời bồn đại bàn bầm ra phê phải chơi cực bột nâng phê gì nâng ba lo hai bồn nâng là o na đập phê chỉ giọt máu phê gì nâng cao chía côn sẽ thay hai sạch dần mic kia lại sẽ thay đào lợt tì phần pi nâng xây lực khát ao tự sập nâng ập chơi mưa so thì bộ ập bàn riêng nè lục thầy ập ai riêng ập chơi mưa so đã so tập đào nè nè chơi đài anh khnì khnì quạt nè ao khơi nè cầm lo nâng tập đào pe na sầm lạp pe nằng vận tải còn thầy mệt kia rồi thì thầy nâng cài sập bột nâng hết nâng ảnh bộ khăn này lư tha nè nèo mà cha nè nèo mà cha miên cầm lo nè màu cầm rạ nữa lục thì thầy ao sạ nơi còn là lưu và nắng miền chập chẳng tầm mờ còn là khơi nhỉ để thì cái đây này và thôi chẳng bình chịa tha rúp việc cần lon từ hai mền chẳng bàn tay rúp để cao màu cao ấy đi cứ việc tiện tuông nâng phải chạy nâng ngày chẳng và rúp muốn nó được cao bị cam cao bị chết về rồi luật tới chẳng bàn tay nè à ca sơn xong chẳng đan màu nè bồn nè hay nâng chết nè về nằm ai rụp nâng cao cao màu nè đời chẳng ấy bàn về miền tầm nè tầm nông chẳng ấy thì đời xa sẽ một tham đời xa phải chạy để ai cao rụp trọp chỉ xa mây vì một màu nâng à cảm nâng chết nâng về ai cao rụp cao mà tiệt nè đời chẳng tới khơi phliếm có nực ẩn nật nực ẩn nật tới mơ tới đó khơi trong cả sai nâng khơi chọc ấy chẳng tới có tờ sài tiền màu ấy nó nè tù tiền nệch luộc hạt đằng khuôn này nay sài mau mơ khơi kì ao tới sập chẳng sờ xê cả đặt mây bờ khơi nhẹ cầm lo nâng tới đó mà ná ao nhẹ từng ao khné chui riệp chăm bờ na ca mà sờ đây chẳng đằng côn lộc mệt kia rồi sờ thấy nâng ao dương tới bờ nơi chết phụ nè anh sập hơi nâng nâng anh đằng cả côn chăm lộc sờ thấy chẳng nhẹ từng ao khné có chặt chay riệp chăm riệp ca chứ nó bàn nè tới chỉ về dưới sa mây tới khỏi máu và bàn chia sờ thấy thông nơi cao sầm pi bộc chậm bạch bằng chỉ vật tới ắt miền ấy ai mua đọt nâng chọn phần đầm nhà thà công ai đòi từ khô sọc nâng việc bạch à công nâng tới được nâng ảnh về ắt ai nhà na lư à công nâng tới và tới chỉ ai tới ai là khô gạ xị thầy nâng để nơi chia côn nhìn chậm nâng ảnh nâng về ban non
ta cô sẽ thấy tam rịa phổ phuột nâng tên là sẽ thấy tôi ta tê nơi chôn là bọt chẳng thật tê nè sẽ thấy thông cao xâm phi à nâng ảnh trời ban xâm bạc nâng chẳng đời xa bọn bòm rao bệ phê chê cửa phụt nâng ảnh bọn nâng tam chui máu cục bài phục giang chẳng cơ nơi lúc sẽ thấy là trọp xâm bạc rồi bao dương nâng cùng ai khô sốc bạc khát nâng ảnh là bạc à công tới tự giờ ao khô sọc bạch hạt chẳng tới bàn chia sẻ thầy thống này mình là mạng là mồm thế đó bồn nó run máu ao khô gì cả thì thầy nâng tầm lúc rong ai say tập bò máu bị đai đây này pre hai một pia trong quả san ở đây đào cày máu tập bò nâng bàn mà chuột rục cái tê và đa tam play rục tê và đa nâng và kinh à ha phôi chuẩn ai sập rục từng ao xạ xua tới rục cái tê và đa nâng để ai bằng ao nơi ao chia chia tép tam mà riêng đai bá là tiền thọp chia chiên nè chua chua khẩu áo để bạ ấy ấy chẳng tới lược đai dừng ao bằng hai anh tập nè xôm tiền ao từ xôm tiền này tiền lục thì thay ấy ấy nâng chẳng nè nó à này xong đây dừng ao bằng hai anh chơi nâng từ chia miền mà riêng đai tép chẳng thể chẳng hay tê và đa rục và tê và đa mùi thiệt nó bàn bầm ra lục thì thầy nâng ấy như là sao bao sọt bàn tệ cả đa bàn ngày tròn hơi nâng ngày tròn hơi nâng thì bước ở bàn sầm mà tiền đi đào tập về đăng thà kê bị nhập bỏ đi thuộc bài nâng là sao bao sọt nâng luôn ấy có để sao bao sập tới ở bàn bồi phục à ha bàn ngày tròn nâng thế nghe ở tiệt tới cho chập sập tới nâng có bàn tới chỉ rút cái tê và đa đài tiền tê và đa tầng ao nâng anh để tập bây giờ tập bỏ nâng thà phổ phật ông bàn tra đăng nơi sao và thầy nâng tập bỏ nâng có bàn mà đào khô sẽ cả sĩ thầy nâng thà phổ phật bàn tra nơi em sao và thầy ấy chẳng thầy nâng anh bàn nằm kia màu thay chẳng hạn bây giờ miền bắc phía nâng bây giờ bỏ thằng ông nó mau buộc nó sầm nạp ông sầm đại bây giờ hát chỉ bây giờ hòn ở đây khâu sĩ cả sĩ thầy cọc cả đại sĩ thầy pa ba cả sĩ thầy nằm kia mà bàn đập và thua sầm đại sao ta bắt được phật tập lập mà vĩnh co sang vọt mùi mà nè ai nơi để vọt khâu sĩ ta ram nâng anh tiền để nơi miền tây cái này chỉ ti chỉ đẹp lá cái rụp bồi chia này bột bò sạt dương nông đồng nai cao sầm pi ở lấy miền vọt khăm ai cao sầm pi rồi nè nâng phổ vọt rừng ra khâu sẽ cả sẽ thấy nâng kia bia sao ta pan là bậc cô chẳng nâng cứ thể tuôn tới nâng bon để bàn phơi hơi chẳng dân trời phân bon á nông làm nay chỉ vật là bao dân môn nâng bàn đà lô cọt tơ rạ nâng cứ dân ắt miền phân ấy cái vì bon của sao nâng tê hay riêng để nực lực bao dân khai vô màu nâng cứ bình chia âm vì riêng bọc bề vẽ sân thì về sen nè nâng thì thà đòi hôm nay này ca để bàn khơi như rùp á khơi như rùp nâng khai anh lô phụt bò sạch dân chung ngò thà rùp về rồi luật thà hơi mấy cơ bàn chìa chọc tùm nệ tùm nuông ấy khơi như tư hay có miên thì cái đây là nất sà lanh ấy chẳng thà mau âm ti cam mạch chìa rùp hay nâng chất tạch chìa rùp nâng anh chẳng bệnh mên tà rùp môn về rồi luật bạch thà hơi về ọt mặt cao tiệt mên bằng tay sầm một tham nè nâng ảnh đòi cam đòi bọn nè về nôm ai ca rụp màu chăng về tầm nệ tầm nô chăng rụp bà rộm nâng về phơ ai miền chờ vọn để chết đời sinh xóm để không sinh đàn nâng chăng bụt bò sạch dân trời sinh xóm sinh đàn lò chờ mùi khá nì ai không đầm nà đầm bây bàn nơi tì bưng đây mình miền chết chờ điệp chờ thị mô rả nạ đây sọc chờ đây sang mòn nâng cứ bình đi tiên bùi dân mình ai chờ tì bưng ai đó khá nì khá nì tê bàn tái dân ai nòm khá nì bôn cả thân ở tiên đó nơi trai sở nạ cung ở bàn mòm tòm là o bụt hăng sở năng ý cha mi tham mang sở năng ý cha mi sang cái hăng sở năng ý cha mi nhằm xôm đo vô bụt vô thô vô sang cái tì bưng tì rửa lực nhằm xôm chí ruộng khao mà lúc này vô bụt xôm chí ruộng khao mà lúc này vô thô xôm chí ruộng khao mà lúc này vô sang chăng tê chấn cất nà dạ thà bệ mê khô thạ nì dăng thà mê vô bộ nâng miền ca rồi sạt tới thạn là giang nắng chẳng còn là vạch trụ mê ly là sạt tạ cả cậu
nâng ai sạch tạ cạ cổ nâng cứ phnom tực nâng cứ vô bộ tực nâng anh miền cổ bù rập rồi chân hay phê bình tố đôi cùm rong mê li chân và chụ mê li chân nâng anh hãy có bàn nhàng tì tu nâng tì tiệp ai pinh chân chân là thả lăng nâng nâng chạ po re tệ đến bàn nhang ti tu lần ti tiệp nó ở bình đòi xa tất cả phi hoa sáng cái này cứ pleang đến về sân thề rằng nó cứ phản đầy nhang phản đầy từng từng ti tiệp từng ti tu cái này ở po re tệ nó cứ về po pinh cho đòi tất nâng hàng đến giang ná nơi khnông sẽ cái đây nơi propodika và ông thành đại e văn te sena sampanao samma samput ra sa và cao chẳng sao vậy bà prisma samput đây đào prom đào te sena sambat cứ sao ta bắt tâm mẹ nè cái này nâng rồng men kroup sừng cọt nơi bậc quê miền thì cái đây cầm năng chẳng mà chạ rần thị căn hà tệ nâng anh kroup sừng cọt bậc quê miền thì cái đây cầm năng nâng hay bộ quân đại chi sa vạ rồi bỏ bê sema sam put nó chi bẩn đất đi chứ mà miền bẹ pan đi tàu hàng trọng nâng rồi sừng cọt bộ quân cầm nành nâng đói pan chặt thà nề hệ nâng đói thần nạ pram bạc ca dụ văn nạ sọc hạ vua nâng a thế bờ đây chẳng a dụ na giờ sơ sa chê vẽ văn nề nẻ chạ sọc khê nẻ chạ nâng hay nâng xạ về phô kệ bờ đệ chư là hào bề chạ xạ kế và máu tệ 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 rồi đó chạ lột nâng tới còn mê như đi dễ được nông sọc cả tệ phục tiệt hay chìa bia ra giờ bọc cười tiệt cho nó ăn miên ở bài giờ phum tê hay vợ xem ra chiên tập can prom một lốp ăn miên cho giót một can cam một hộp vinh tê ní cứ chỉ tự đại này put bò để sạch dường khu ập rôm xăm mê ta chết rứa co và cam mà than giang na tạ chạ bằng những cạ cam mà than đòi ca giờ người ta sẽ tệ chuyện đa em thấy cái này nâng ảnh dừng đời thà anh na pa nó sẽ tệ ấy chẳng tới tam ca thọp xòm mà ở trên nâng ảnh cho hàm chân châu nâng cứ thời giờ mít sẽ tệ nâng chập chặt cho người chót nâng à rom này và cam mà than nâng ảnh mình ơi vừa rồi về từ khnông à rầm đã tê tê nó kề xa nó tạ chạm bằng những cạ cam mà than chẳng kề xa pro đi bắt cái nó pro bắt nâng ảnh vì sao xa là bon và bật tới mới nâng ảnh chẳng dân miền xa chẳng ngay ở bao sọt chẳng một phết xa mơ mơ phải cùng bởi hơi ấy chẳng thể kề xa sọ đã chặt tên nâng sọ nâng tới lô mê rôm tới nẹ kha cái cho tới tâm ta thông minh tới tạ cháu sẽ bài tạ cháu dân đăng này mọt tha mến bằng chất với nâng sẽ bài nhờ tâm ta thông minh ta nâng thông minh nâng ấy nẹ kha nâng cái cho nâng ấy lô mế nâng nâng rôm kê xá sọ cứ tha về ruột lươn đòi ọt miên trở lòm mê thì chất nó vừa ruột lươn mà sọ rôm cái cho mình sẽ bài sbai thmeng ke cho rom so so rom ke cho thmeng sbai thmeng ke cho rom so ruot dol teu vi mien ekakata vi mon ton dol appana upachara ei ka dai pan ta tha aram aram nung vi mul te muay nang chang teu chan a nung ai dol dai vakhat chan nang man kaot aing aing che na dol dai tang chetana vakhat a tang chetana nung sate ralak dang ban kusal chante về mình men chỉ ạt ta thì phần thái về vật tư đôi dương tăng chất ao tiền chẳng men tha ó tăng chất ao tiền men dương chẳng bạch phơ về men về mình đại đó về mình đại sẽ tập than nó từ hàm khoát từ sao thạ tiền thạ sel nó đôi dương tăng chất ở sao bao sập chẳng tăng chất nó có mình men chỉ ạt ta tu khluôn phần thái với chỉ có sao lại chăn tệ hay men hàm và bao sập nè nơi đây là sao bao sập chẳng ca để tăng chất làm vậy tha ở bồng chất đời sẽ tệ tròn chất nó ngồi chọp nâng bằng cô này và cam mà than à rầm này và cam mà than ở ban à rầm này và cam mà than chẳng chẳng miền ham thà ấp bà chặt nâng mền khuôn dân cho đái bạch phơ ấy về mền này mình miền sơn tây bà than na từ ham của sao là thua thế thì rừng rất tệ khơi thà tầm lấy này sơn tây bà than nâng
bùng phù na ấy trời tụm núp rong đòi tiền đòi sao đòi sao mà thả năng tự tiệt chẳng cả ập rụm chặt năng đôi dương sao đòi tật bồ thì bực đã chi đã ấy ở ban là o anh chăng thì anh giang nam mấy ca để phật bỏ sập dương miền kịch ca nghe chè bỏ đây dầm ngày nâng cứ ca nghe để dục chi khâm xa đây chỉ vật vật là sáng xá cứ ca nghe ập rụm chặt chấm ran pành nhà này anh chẳng sôm ạ nó mớ tận đi bài rì rì đòi bay tê ba mươi triệu khnông bon cơ sở bài nhìn nhìn số bài hot tham á khơi hot na tham á bị chả khơi comment thưa nó bị hot chân nữa mau bị dân chả về tới đó là khơi comment nữ nữ quân từng mấy cái hai nó ở tới đây là bị pro hot na khơi mới chả tham á để chấn sầm ra nó khnông lan khá đẹp chẳng nhiệt nhôm sợ bài nhưng dễ bị sợ bài nơi con ông bồn của sọ chia của sọ thân nạ tiền nè chia của sọ thân nạ tiền chia của sọ thân nạ sel nè chia của sọ thân nạ phía bên này sắt tay chia bồn của sọ hay bồn của sọ nâng ao phao rò rò chia con ông bà đệ sân thị nè con ông bà đệ sân thị cá hay nâng bà vật thị cá để chia cam mà bị cháy nằm ở cả nơi con ông phục miền sọc tệ phục chia đá bờ hốt toàn tệ đó là ả hạt tầm mẹ ả hạt tầm phó thớp ơ trời cả bọn hãy đếm ăn ơ trời cả bọn vì bố vô ọt miền báp đầm bây từ liêng chùm rìa vì bọ báp nâng ơ hay nơi bê đê ả hạt tầm mẹ cả làm nâng cứ nhiệt nhôm khơi chân tớ nơi khơi xa viện rồi bọ bìa xa mà xám bột đài thlọp miền ca vì chiệt mùi tới chiệt mùi nâng hãy rồi hốt đó là từ chìa chạy từ chìa sát để chán hãy nó bầm ráo bệnh bệnh chạy bút nà đó chiệt trong cái đó là chìa khô sắc khô sắc sẽ thấy nâng hãy chìa sẽ thấy nơi cổng cao xóm bì nà rồi hốt đó là bàn chìa sẽ thấy nâng bố hạ sáy bốn ốc bánh sáy để thọc sinh xóa màu nâng cả nà con chá khơi bọn nâng đại chìa cam mà bà chạy nòm ở cả nơi khổng phúc miễn dịch đầy sốc nơi khổng phúc tiền nà bà đại xóm thị cá hay nâng bảo vật thị cá con trái bọn cả đại nâng thư cách ai phó chìa nà ốc bình xìa bà chạy đòi bình nịp biển nâng cứ nhiệt nhôm phút tập bòi sát thư bọn khổng thang ngay ni cái đây cả lòng mà hơi cái đây to tờ nà phút cái đấy chia cam mà bị cháy nằm ở cả trong sọ cái tệ phúc hay nâng ốc bị xịp cháy nằm ở cả ở đó bình nịp biển nè khổng kia tha đây là cụ lực là mấy nâng chia bà lấy phần tay thma phía con an chia xâm rai cá đẹp liên bà góp đẹp nê con tô đò chơi chọt bò rì bố đói nôm tức đòi tràn bằng ô cho mau pin lơ phèn đấy đặt buộc tiếp ôi pin bò pin bô pin giang nà mình xa viết rô bò priết xa mà xa mút đại bò rì bô đào tiết xa nạ chia bần đất rô mê rôp xâm cót bò rô niệm miên xịt đầy cầm nánh đòi hai trăm giang cứ ở dục nà dụ về ở dục và nạ cứ bùa xùm bò sọc khác cứ xịt đầy sọc hay dùa nà dùa hay nâng hạt thịt vào đây bần đất nụ ái rô mê bò rì bô đòi phô kết đó từ nông lộp ní nơi nông lộp ní rô mê rì rì hay nơi phê đất bài cài rùm lê khăn tớ rô mê rì rì sợ bài nơi nông thàn xùa nâng cư tiên cái đây nà tiên cái đây xe là cái đây nâng rô mê ruộng rương chân xâm rạp bộ quân nhẹ đầy miên sử thịa nâng ạ bởi xin thì ọt miên sử thịa có một ai thua tiền bán bởi ọt miên sử thịa có một ai thật xa xe là bán nà to là tầy miên sử thịa bán ai mộc buộc chia bị khẩu xa mà nê nơi khổ nông phụ bột xa xná hay bị cha nà khơi xong khá là thua tầng lái mình tiên chia tốc chia ăn nạ ta nà hay đưa chí này hay có nà miên ca sắc xa bệnh bà giặt để thua nà hay nâng bạc đề bạc tử thua đòi xe lạc mà thị bà nhá tì bầm phót nâng bàn xì kê đây sốc rô hô đòi bình nịp biến bố hạ sài miên chàn tiện nâng cư ổng lê hào thạ determination rư gò ca bạc nhá nông chất rô bòi dương nâng cục nia thạ ca chanh mọc bùa ní đâm bây ní xà rà nạ cư rô lọc luôn chanh ổng bì phục bầy các bà cạ nà tuân cha cục ổng miên xà rà đây miên xà tệ miền xăm phải chơi nhẹ dàng ní
cứ chia nà chia bà đấy kia hạ cạ đòi bà xá chia sài bôn đòi bà xá đòi bút bò sát nhiệt nhôm đã hãy chia nẹ cục cường tiết chinh chém bột phía dìa xoá mấy nâng phía nhà tiên chia mùi cạ nà con chạc nà vừa sài nà miền bùi nà miền bùi cứ tì dạ thô hãy sài cứ cạ nà con chạc nâng anh hãy nẹ vừa sài chùa rõ nâng cứ nà bà kênh tì dạ thô nâng chùm bùa bà đấy kia hạ cạ đã chia sài bôn nâng nâng cư chia chùm nạch xâm khăn nâng khăn ông chì vít rộp bò dương trục nìa để bàn cát màu chìa mânu hãy nà cát màu chìa mânu hãy bố hạ sài bòn vì bố cát bàn cát chìa mânu bố hạ sài mà hà cổ xóa đã sẵn xóm bì ở tây tiệt ở tây tạ chìa màu hà thá bộ phê kà tạ bò nhà ta hãy đó là bòn nâng kì thuộc cách ỏi phó cứ miên vị ba cả bà đệ sân thị vì nhiên nâng nông một nút rước nông tê và đá chia mà hà vị ba nà nhiên xăm vị dốt đấy nhiên là vực vị dốt cái đấy nà bố hạ sài mà hà cổ xoa nâng chì nhiên là xăm vị dốt vị ba nâng có chia nhiên là xăm vị dốt hãy đó là bà đệ sân thị đó nhiên là xăm vị dốt cứ bà cọp đại bà nhá đó là phổ viên đại bà bà tư nâng nông chì vứt rõ ngay đi bộ viên nó có bà cọp đại bà nhà đây nè hãy nơi không chịu quan ấy nó sẽ tập cọp đại bà nhà đơn chứng nhiệt nhôm cả na quân cha sắc xa bề bạt giặt để thua cái đấy bạt để bạt để thua ấy cái đấy cứ che chăm là ha chia chlan nông ca sắc xa ca tùng tinh ca đạp nâng để pro hạ sải bà nhà hạ tha sạ chia tất cả bà nhà pi cầm nào mà họ nâng cư chìa tu bọn đầy dân bàn phở nâng bọn thế bà sân chìa ốc bà ni sai cực khăn chìa nây dạ bộ quốc cư ai khom prân prai phía diêm tình dục tình thân ngay đòi ca phía rồi lực nà sạc xa trai sĩ khá tình dục tình thân ngay hãy bà đệ bạc tử thua nâng khăn nông xa mặt thạ hay nông vipassana nâng ai bàn xâm rạch nà xâm hạ bạc bộ bấy hay nâng lô cột tra nà lô cột tra miệng buôn phòl buôn đi biển muối nó pro hạ sải cả láng đói sạch chết tất cả phải nhá đá chia mà hà vị bá nhiên là xăm phải dốt hay nực nông bệ sân thị cá hay nâng nực nông bộ vật tất cả đá cũng phong rồi nữ nâng cư chia chùm nợ xâm khăn hay xâm khăn mùi tiết cư dường tâm ọc nìa nâng miên phòp biệt sân á bàn chuộp nà bệ thua rồi bọc bệ sân á xăm phút nè đại là ông bệ nịp biên tư hơi cả đói bần thái thua cái đây vì này cái đấy đại kia thật thà quật xùm đầy hơi bần nhạt hơi tục đoàn nệ tầng lái thua cái đây vì này cái đấy nút chia xa xa đá nây nệ tầng lái chẳng dân bàn thua cái đây vì này cái đấy chia xa xa đá chìa cừu nè chìa cừu chìa đoàn phố đó là chìa cừu chẳng dân ai sạc xa bệ bà giang bệ bà lây ấy chân tới hay dùa nơi khăn ông bà giang tới thố đại chế phèn ti chế phlong xâm rạp bà đệ bạch hỏi trầm trớ đòi xâm á bà đệ bà tìa đôi lục rưu lơ là ông mấy nhé chế bùa xa mà thả nâng xung bây mình toàn bàn đòi ốc bà cha ra xâm á thị xung bây mình toàn bàn áp bà nà xâm á thị có đói bần tay nơi bê để chất nâng ngọp cướp sủng cọt nâng niu vận thua từng phám cứ cà mà chan tiếc ông thua bàn đo lộc phe chia ba tiếc ông thua bàn đo tô sa hay nâng nè nâng áp chi hay nâng tô mờ hay ấy nâng có o pro hạ sải cà cướp sủng cọt đói tạ tiền kẹp hà nã nâng nong opichara samadhi hay nâng apana samadhi vận thế bơm toàn đo nâng thế có chia chết đá nâng nong samadhi đồng co đòi propi nâng nong chết ngọc nâng có chia bị cháy nom ỏi ban sầm lần mơ nâng tua thua đại cổng phong bậc quát tam thuyết là vị thấy chân bổ mùi tam chạ khổ thuyết miên chạ khổ vị nhiên tam sau tật thuyết miên sau tật vị nhiên đăng nơ ở rom nè đăng nơ ở rom hay chết đệ đăng ở rom nâng sùng bay khăn ông pan nhật thuyết đấy mà nô thuyết đấy trâm tay chỉ chết bà trâm tay chỉ chết bị ọt miên dương nâng khăn ông lộc nịt tề lấy nhiệt nhôm cùng bông lư cùng bông khơi cùng bông thông khăn nhưng thay nhiệt nhôm bên tay cà khơi cứ chỉ chạ khổ vị nhiên chỉ chết mà dạng cà lư cứ chia sao tạo bình nhiên cứ chia chật một dạng cá thông khăn cứ chia chật một dạng chứ mua thá khiên là bình nhiên nè cá đăng bỏ rõ sợ trây vật thộ robot xe cùng computer laptop
say say tung on and kai pay an uncle chit chat nâng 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 pro has rai chlong cut tam panja twee mao. I yearn nâng the odd mean knong lonely. Ka dad ban kern away away knong patch of one alone nâng. Mình kết ở phía rừng ở đây ta, mình kết phía rừng ở nà quốc đế phân ở quay để cầm phong cả láng rồi lực toàn. Ở quay để cầm phong cả láng là miền bà nhá đăng toàn. À cả đăng toàn này anh cứ chia ở cá đã chấm ra nữ sở tệ bạc hàn buôn đã chia ở cá chấm ra nữ Vipassana. Hay đã chấm ra nữ tới việc bạc khởi dương tới việc khởi trâm tệ rụt và thua cho thiệt mình đánh. Ai nếu mà thua chỉ cả đăng nữ ở rõm. Hãy rồi luật tử, ai dương ọt miền thế. Mà đoàn bình tích, sân xem dương được bàn chuốc nơi ở quấy đã phát âm phí sẽ đầy bật cánh huông hay tự chạp vua đòi toàn hà, đòi tịch thét, đòi miền nề chỉ đàm. Nhi cứ chia chùm này, nhi cả bạc để bắt khổng phụ bụt xa xa đã mình ai tự rốt tinh nơi cái lại nà bàn đầm bây ở chất nâng xung hợp bàn này rùi âm phí ca khoal khoai ông lê hay thật stress nâng depressed nâng stress nâng về là buồn hay đó là depressed nâng cứ thật bị tra hơn cho nâng tiệt hay xua thả nâng mau bê là quay pay tọa slot nhọp nhua nâng khuôn anh khách bắt bong rồi bỏ khuôn anh bắt bong rồi bỏ chỉ tí xa lanh nà ôi ta nghe thơ ôi prạ khai lôi chụp bịa kê kê một tia đôi được rưu xung thanh phim xoan mênh phim phim nâng bà lâm láng kê một tia lưỡi bà lâm láng kê một tia lưỡi đó là rộp tức đó là bị đi chia xóng tưởng ốc mán chà nít mà xa anh cả hạp nã chắc ấy nè mà xa anh cả hạp nã mà xa anh cả hạp nã nâng tức tâm biết mán chà nít chà anh phùm muôn toàn tử lần nè chà nít bà cài chạm chấm có nước mấy hay tham ăn cha, nè, học sẽ làm được, yeah, you all too. Nên cứ chia chấm nói tầm khan, nè chia chấm nói tầm khan, nè trong chỉ biết chăng tập lọp màu vinh tập bay ở nhiệt nhôm chạm bàn để tham ăn lực là nó cứ xả đá và nick kêu thả in conclusion nó giúp bòi bình chóp ở với để tham ăn tầm đáy cứ chạm đá màu vinh ông pi cam đại cám để chia cột xoáy là cám miền tiền là cột xoáy xây là cột xoáy phía bên cột xoáy chia đào nâng phương cách ao phao nơi non phốp hai thà cam mà phải chạy hai nâng cam tại đại nâng để chia bon cột xoáy nâng phương cách ao phao chia hai thà cam ôp chạy nằm ở bàn đòn bên thì biển chân chạy trên dịp bí cảm nâng mũi ở phần nâng ở bàn cao nâng phúc miền sông ở tệ phúc mũi chìa ôp bình xáy chìa ca tự đòn bên thì biển nâng chìa chùm nói mùi chùm nói tí bí tiệm tuông nâng rương đại lục rưu lợi là ông bí nịa đại thơ tiên nâng cụp xâm quát nịa đại tí nâng đòi ả dũ văn nạ sọc hát dũa hay nâng ả thịp đầy được chứ này nâng cư chia chùm nội tì bí chùm nội tì bấy dây bí xa mặt khác đại bộ bí tới thua ở xung hợp là cư bất tử cá hay nâng bí trà ra nâng cư thà chia ca bí trà ná lớn chất ở cạnh nông ở rõm tại mùi hãy ban nơi xịt đầy sọc xung hợp xung bây mình toàn đòn ốc bí trà ra rứ của áp bản hà tì bấy cư xa bí bá xa ná đại bộ bí tới trâm tình niệm mật thua rù bật thua đại chia bà cháy nóm ở đó Vipassana miễn chế đàm xùm ạ nàm hồ tình yêu. Lãng ở phía, người kreis nó có chạp bà rõm tờ lờ sốt mà nẹ, cô mà rây đại bàn xùm rạch chế bệnh sao ta, bàn mà cô l, hay miền bảo bọc bì nẹ xa xong, nè rừng rãi nhận nhau của chế đẹp hãy còn tài rạp nè bà kia tha. Bầu chìa cun bà đầm mẹ bà phê tiền là sạch thê chìa mít khăn nông chất miền nhiên. Sạch thê chìa mít khăn nông chất miền nhiên hai cặp thân là tiến. Tiền miền xây là thê bà nê ca mặt thán bàn vị bà sà nà. Bùa truông sẽ khá sạch xa sạch chặt. Thầm mây tìm bầy màu môn mì nè. Làm mà hầu tìm mơ mênh đá nè bàn mùi nè. Chẳng sạch thê chìa mít sạch thê tụ tử giá bà đê sát xa hào tệ. Và nhà chế nén và xa xa tế, nực biên nế thì là tao mặt cháu sạp và tốt khát và mất cho tay tế. Cứ miền bà nhà chế cửa cửa cửa, hơi bóng áo, tự căn phê nực biên, nó rụi chạy tục tổng buồn, chẳng dân miền sạch thê chìa mệt.
hay giờ miền hai cái thành prom tiếng miền miền sel giờ ở miền sel nó miền sel chẳng thì tiếp về cái thành này hay chẳng tới giờ ban nơi phê vấn đề cam mật than phong ban nơi vipassana phong hay bu trong sắc kha nó cứ sắc sam pi say sắc kha samadhi sắc kha panya sắc kha rồi cha ta bu trong vật luôn mà phê bề bá sa hay giờ sắc sa nưng hay sắc sam pi sắc chạ thua cứ ông pi ra giờ sắc chạ pi sắc chạ bu nưng khơi là tục sắc chạ miền nam và khai phong hoa mai tới cứ khơi cầm nọ đăng được tục nưng chết đam năng hay có xâm năng lực ru chiếm chạm bàn và cả kết tha hiện tôn tân năng khâu sạc cả sẽ thay nơi cồng cao sầm pi dân tới thoại cùng nơi khâu sẽ ta ram năng khan tới du hay lời nước cùng ta tới nè còn cười được lại đa nên cười lại ít lâu lâu nè đa về mơ tới nè cái bài từng tình lệ dẹp một nia cái bài năng bập về viện sân để về sen nè và chụp bản nã hệ tên là vì về e hoàn tăng chia dẫn đề bề mang ốc bà làng viết dẫn thao tự kê thì thay về miền sân hai hán và miền tra ơn viết miền phọc về nửa viết nó bị môn màu xăm bần chì mùi khả nè màu hay bà chụp bán thuốc ở đây là ổ đạc nè tự nhiên mà rô khả nè tới hỏi bài hỏi tức ấy với cách ca nghe chùi cách ca nghe tớ ngủ khơi nghe tớ ngủ lạnh tớ chẳng sẽ lãnh cao năng vì hai tỷ nâng đầu chia cả chục về cao năng về đời xa thôi nâng tật nâng đọc lụt lọt màu thì lụt lọt chảy màu chứ người ta sẽ dàng nào mấy ông bạn đi sai giờ phước bón nước có chùm chùm kia rồi mình ông bạn đi sai được cứu hai cả thân mình nâng mình tham mà đá thì một nút xung quanh mình tên nhưng mà na ở bàn này không là này thì rồi mình là nơi không còn đam chớt vai cùng để mà sạc mà mà không phải bảo hiểm mà ăn mưa được cứu khơi nơi cả đà thời ai đom đom này ai chỉ một cuốn chuồng cào gì nè chia để cho mơ thì nó mất vài cùng máu cầu về cả thân cho mùi lục ru chia mình cha nâng bàn đây đi đây nơi khơi trong nhiệt nhô chia la rì rì sụp bao men tên hay bàn prạ bồ chia vật thô nó sụp bao mà chiêng của mùi bòn đó la đó còn là về bồ chia chụp cuộc là xong bên là cuộc xong chả ăn pì rồi ăn cái tới bàn là xám sạch đó la mà ăn đấy pì rồi ăn thì ăn chẳng bàn tay chắc ra hơn là chắc ra na song cuồng sắc xa liên sốt nhiệt nhiệt nhôm ôp thầm tầm lúc rong nó cha men tên là dạ thà bệ chàn tô vị mà lô kia chăng à ca sa thiệt tử gia sập bê ta rạ tiện nề lô kế a phê dĩa a tệ rô chật tệ cứ bà phu bệ chăn nó như tha ประจักษ์มันเติลให้เรียนในไอ้ดอกกาสเบฮะครบดันดับผลลือนึกถ้าครบดันดับในคู่กายดารานะดาราตาระตาระเกเนนึกครองกายนั่งดารานั่งเป็นดาราจุดเรียนนี่นะดารากายนั่งนะนะลุสเอสสตาร์สตาร์นักกายอย่างเลยนะคือกายนั่งให้นึกถ้าผลลือนึกครบสังกัดคู่กายอย่างนั้นไหมเนี่ยตัดเทเวศัยละสามปันน้าวสัตโทบริสัสปกโลคือสัตเปมัจฉาดิโนโลเกจะเกเนอะเตโรจะเตคือทายางนำมันแบบกลได้เมียนเซลประกอบรวมได้เซลได้เมียนสัตเทบารอสัตไตรได้เมียนเซลเมียนสัตเทนี่รวมไม่ครบสังกัดในประกุบประกอบได้กำนันเนี่ยกำนันครองโลกในกำนันอย่างครองโลกเนี่ยสัตเทเนี่ยเซลครบสังกัดได้ครบสังกัดได้จ่าตาราตเนียมาเชียบภาษาขมายนั้นครบสังกัดได้ฐานะปรามยางนั่นเองมันได้พอมันตรามาสัตไตรก็เราตีหอถ้าครบสังกัดในบกอลได้กำนันนั่นคือถ้าครบสังกัดได้ได้ฐานะปรามยางนั่นในบ้านพระองค์ตรงประกาศรงเรื่องนะรงเรื่องครบสังกัดแต่อัตเตโรจะแต่นั่นเจ้าบ้านพระองค์ประกาศใบประเกียธาเทียนนั่นประกาศปีเตหอเทียนปีไม่เคลมาดองน่ะสับยะธาเปไม่โคทะทะนายังเวจูเมลีสัตตะกะเกาะในบ้านมัชชะไรสมโตทะลังนินเนียงจะโปเรเตอภิวัตสังวิสัตเรียงวิสัตเรียงนั่งมาตอนเช้าครูเชียมจักรไพรไม่มันนึกเคยว่าแผ่นใดนึกเคยใส่สัตเรียงนั่งมือเตือนเนี่ยแผ่นใดนึกว่าเป็นปรีดนึกว่าโฮมไม่มูลขมูลขมันแบบไม่ขมูลขมันได้แบบใส่ใช่เนี่ยใช่ไอ้ตาหน้าที่เจงมาไม่เนี่ยนับใส่นึกขมูลขมันมาแบบโป๊ะดอกตึกมาโฮเพียงมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บฮีโฮตีตัวตีโกไอโฮกัดตามกระปงชังเลยมันโหกัดนอนมาเวียบมันโหจังเตยยางนาไม่เนี่ยเอวังจะสนะสามปันนาวเนี่ยคือบกลได้เมียนในสมาสามพุทธศาสนาเก้าเชี่ยวสาวเวียดบอกประเดิมเมียนประเพณีนั่นคือทางโลกเมียนในตัวสนะดอกพรมในตัวสนะคือสมาติเทเนี่ยสมาติสนังนั่นเด่นเคยนั่นคือทางโรเมนคือทางครัวสังกัดในบกลได้กำนันหนึ่งมาจารังอธิเกณฑ์นะฮะเตคือทาง
รบสงกตโดยฐานะปรามยังปัจจัฐานในให้ปานิตาบันเด็ดหนึ่งลูกรบสงกตไอ้คลาบเมียนยะเมียนอายุนี้อายุนี้ยะสะสาเจเววันเนนเนจะสกเฮนเนจะสะเวโพเกะปะเรชุละฮะไปจะสักเก็บมาเอาแต่ไต่เตะวิธีบกวนลูกรบสังกัดน่ะอยู่พองได้หวันโยพองได้หวันหนักพองได้สุดได้สอกพองไอ้ลูกครูเชี่ยมแจ๊กกับบานเป็นโยแล้วช้ำรัวมืออัฐิปได้รัวเคยนั้นดังในตอนนั้นไอ้ลูกครูก็เป็นโยท่าในครั้งนั้นก็มีอัฐิปได้ได้ป้องสันได้อัฐิปได้มาปีมลมาให้เปรียโน่บางครั้งประเกียรฐานนั้นก็เปรียตายแบบนั้นก็ลูกอัฐิปได้หนึ่งมาได้นะอัฐิปได้นั้นครุปรามนั้นคืออัฐิปได้หนึ่งมือพองให้เราไม่บริโภคบริโภคได้พอเกี้ยคือสำหรับทานปะระลอกเนอะอะไรนั่นกับบ้านคางเชียดคางบกนั่นกับบ้านให้เราไม่ยริได้เนี่ยครั้งเต้เต้ลอกโสมอนโมตันเนี่ย